Serraddhâ Yahya sè kapèng tello'. 3 Yahya bab 1. Tarètan Gayus sè kakasè, kaulâ, pamimpinna jema'at, nèser ongghu ka sampèyan. Kaulâ nyo'on ka Pangèran moghâ-moghâ sampèyan èparèngana bârâs bân ta' mangghi alangan pa-ponapa, akadhi sokmana sampèyan ta' mangghi alangan pa-ponapa. Kaulâ cè' pèragghâ è bâkto bâdâ tan-tarètan Kristen dâteng bân abâlâ ka kaulâ saponapa èstona sampèyan ka Allah sè lerres. Sabâb sampèyan pajhât terros odi' atoro' ka pangajhârânna Allah. Tadâ' sè lebbi mapèrak kaulâ ètèmbhâng sè ngèdhing jhâ' na'-ana' kaulâ padâ odi' mènorot pangajhârânna Allah. Tarètan, sampèyan cè' èstona è dhâlem lalakonna sampèyan kaangghuy ca-kanca sè padâ Kristenna. La'-mala' rèng-orèng Kristen sè sampèyan ghi' ta' kennal, bi' sampèyan èladhinè. Rèng-orèng ghânèka ampon notorraghi ka jema'at è kennengngan kaulâ parkara katarèsna'anna sampèyan. Tolong, rèng-orèng ghânèka mè' ollè bisa nerrossaghi parjhâlânanna, bân kalabân cara sè sapanèka masenneng pangghâliyânna Allah. Sabâb è dhâlem parjhâlânan kaangghuy aladhinè Almasih, rèng-orèng ghânèka ta' narèma bhântowan pa-ponapa dhâri rèng-orèng sè ta' kennal ka Allah. Dhâddhi, sampèyan bân kaulâ sadhâjâ sè Kristen panèka kodhu nolong ca-kanca sè padâ Kristenna akadhi rèng-orèng ghânèka, sopajâ sampèyan bân kaulâ sadhâjâ bisa noro' tan-tarètan è dhâlem èhtèyarra kaangghuy mabâlâttra pangajhârân sè lerres dhâri Allah. Kaulâ ampon nolès sorat sè pandâ' ka jema'at, nangèng Diotrefes sè terro dhâddhiyâ pamimpinna jema'at ta' poron atoro' ka kaulâ. Dhâggi' mon kaulâ ampon napa' ka enjâ, kaulâ mokka'a sadhâjâna sè ampon èlakonè orèng ghânèka, èngghi panèka ra-parkara sè jahat bân lècèk sè èkoca'aghi orèng ghânèka parkara kaulâ sadhâjâ. Nangèng ghânèka sadhâjâ ghi' ta' cokop mongghu ka orèng ghânèka. È bâkto ca-kanca sasama Kristen ka'issa' dâteng, orèng ghânèka ta' poron narèma. La'-mala' alarang rèng-orèng sè narèma'a rèng-orèng Kristen sè dâteng ghânèka, bân orèng ghânèka nyoro rèng-orèng ghellâ' kalowar dhâri jema'at. Tarètan sè kakasè, jhâ' nèro bhârâng sè jhubâ', tèro sè saè. Orèng sè lalakonna saè kaagunganna Allah, bân orèng sè lalakonna jhubâ' ghi' ta' kennal ka Allah. Sadhâjâna orèng padâ ngalem Demetriyus, la'-mala' Allah ngalem jhughân. Kaulâ sadhâjâ jhughân ngalem, bân sampèyan onèng, tarètan, jhâ' sè èkoca'aghi kaulâ sadhâjâ èkennèng parcajâ. Cè' bânnya'na sè terro èkoca'aghiyâ kaulâ ka sampèyan, nangèng ca'na kaulâ bângo'an ta' ngangghuy sorat. Kaulâ ngarep dhuliyâ bisa tapangghi bi' sampèyan, dhâddhi kaulâ bân sampèyan bisa abu-dhâbu dhep-adhebbhân. Moghâ-moghâ Pangèran aberkadhâna sampèyan. Ca-kancana sampèyan è kennengngan kaulâ panèka akèrèm salam ka sampèyan. Panapa'aghi salam kaulâ ka sadhâjâna ca-kanca bâng-sèbâng.